Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu tebareke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, la teqnatu min rahmetillah, innallaha yağfiru'z-zunuba cemi'a, İnnehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem ve aziz cemaat! Allağa şükürler olsun ki, pek müim vaqıttamız şimdi. Mubarek üç aylardamız. Ve öyle aydamız ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayı menim ayım dep buyurdı. Öyle aydamız ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazandan soñ eñ ziyade orza tutqanı ay bu aydır. Bir keresinde oğa soraylar, ne içün bu ayda o qadar ziyade oraza tutqanı, o da cevap bere, Bilesizmi, dey, bütün yapqanıñız işler, işte, alıp da bu ayda Allahu Taalâğa arz edile, sunula. Ve men isteyim ki, dey, menim işlerim oğa kösterilgeni vaqıt men orazalı olayım, dep buyura. Öyle bir ay ki, öyle bir vaqıt ki, onıñ yarısı pek müim. Biz Şaban ayınıñ on beşine Beraat deymiz. Qartlarımız o geceni ibadetnen keçirgeni içün oğa Beraat qandili dep aytamız. Beraat arapça aslında alıp da qurtulmaq manağa kele. Borclardan, günahlardan, yamanlıqlardan qurtulmaq manasına kele. Ve inşallah bu mubarek qandil, mubarek gece mına bu ayın altısında, yani pazartesi künüñ aqşamında, pazartesini salığa baylağan gecede yaşanacaq. Allahu Teala onı bizlerge tolu-tolu bir şekilde yaşamağa nasip eylesin. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bu gecenen alâqalı hadisleri çoq. Ve ayta ki, kerçekten Allahu Teala bu gecede çoq musulmannı afu ete. O qadar çoq musulmannı afu ete ki, onıñ sayısını bir tek Allahu Teala bile. Bir tek aytqanım kibi, alıp da ana-babamıznıñ canını ağırtmayıq, oğa şirk qoşmayıq ve içki ve qumar kibi haram işlerden uzaq turayıq. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, mına şu Şaban ayınıñ on beşinci gecesinde o qadar çoq insan af oluna ki, Kelb degen bir qabile, eñ ziyade qoyunları olğan qabile Arabistanda, o qoylarnıñ qılları qadar insan bağışlana eken. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunı Hazreti Ayşe anamız añlata, ayta ki, bu gece Allahu Teala yer yüzüñ semasına tecelli ete ve soray insanlarğa, meleklerge, Yoqmı menden afu tilegen, tövbesini qabul eteyim? Yoqmı menden rızıq istegen, oğa rızıq bereyim? Yoqmı menden şifa istegen bir hasta, oğa şifasını bereyim? Ve yoqmı, yoqmı, yoqmı? dep soray. Tüşüñiz ki, öyle bir gece ki, sizge bir kâğıt bereler, anda bankadan alasız ya, çek deyler. Amma üstüne ne yazarsıñız, yazıñız, Allahu Teala bizge bu gece böyle bir çek bere. Ne sorasaq, Allahu Teala inşallah bizge berecek. Onıñ içün ne derdi barsa kimin, ne ümidi barsa, bu geceni yaşatmaq kerek. Yüremiz, deymiz ki, ya, işte, er şey sunnetke olması kerek. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayaqları şişkenceye qadar ibadet ete edi. Geceler yaşata edi. Biz ömür billâ qaç geceni öyle yaşadıq ki? Şu qandiller olmasa, qaç geceni biz öyle keçirdik ki, bir tüşüneyik. Ve epimizniñ günahları bar. Bu gece günahlarnı silgen bir gece. Bu gece tevbe gecesi. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyura? Dey ki, Külli beni Ademe hattâun ve hayl hattâine tevvâbun. Bütün adem oğulları hata işler, günah işler, amma onların arasında eñ hayırlı tevbe etkenleridir. Mına, toplanayıq bu gece tevbe eteyik. Allahu Teala Qudsiy hadiste ayta, dey ki, eger siz günah işlemegen bir cemiyet olsañız, men sizlerni yoq eterim, yeriñizge günah işlegen soyları qoyarım, dep buyura. E, er kesniñ günahları bar. Amma Allahqa şükür ki, Ebu Cehil qadar yoqmız. Onıñ qardaşı qadar yoqmız. Balasınıñ haqqında da bilemiz. Amma bir tüşüñiz ki, Ebu Cehilniñ qardaşını meselâ. Haris bin Hişam adında bir adam, Allah ondan razı olsun, deyim, ne içün, soñ añlatacağım. Öyle duşmanlıqlar etken ki, Hazreti Peyğamberge, sallallahu aleyhi ve sellemge, musulmanlarğa o qadar yamanlıq etken, o qadar tuzaqlar qurğan, o qadar söz aytqan bir adam, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olğan Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek açuvlana ki, dey ki, onı qayda körseñiz öldüriñiz, dey. Ve bu adam kele bir kün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tatasına, yani Hazreti Aliniñ tatasına, Mirac qandili bar edi de, bir rivayetke köre, Hazreti Peyğamberimiz onıñ evinden Miracqa ketti, Ummu Hani degen apayına, Allah ondan razı olsun, ve dey ki, meni qorçala, meni qurtar, dey. Hazreti Ali kele o vaqıt, köre bunı, Olân, dey, men saña kösterecem, dey. O apay dey ki, yoq, tiyme. Hazreti Fatıma kele, dey, seni hiç kimse afu etmeycek, sen o qadar yaramaqlar ettiñ, dep ayta. Baralar Hazreti Peyğamberge, sallallahu aleyhi ve sellemge, ve Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, dey, iman etse ve tevbe etse, Bütün insanlar bağışlanır. Çünki hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala ayta, Ey müminler, ey insanlar, dey, Allah'ın rahmetinden ümidiñizni kesmeñiz, coytmañız. Çünki Allahu Teala bütün günahları afu eter, dep buyura. Ve Hazreti Peyğamber onı bağışlay. O adam da soray Hazreti Peyğamberge, dey ki, Ya Rasulallah, men bundan soñra ne maña tavsiye etersiñ ki, men cennetlik olayım? Hazreti Peyğamber dey ki, Tiline saip çıq, dep buyura. Ve bir kün Bu adam cenkke keter, anda da canını berir. Canı bergeni vaqıt bu suv meselesi bar, bilesiñiz, musulmanlarğa suv bereler, onlar ki, başqasını, başqasını alıp bar dep, başqanı tercih eteler özlerine. Olardan birisi budır. Ve birisi hatırlar Hazreti Ömer radiyallahu anh'ın aytqanı bir sözni. O da aytar ki, o qorantadan birisi şehit olacağına men inanmayım degeni vaqıt, derler ki, sen böyle aytqan ediñ, Baq, bu adam şehit oldı, dep aytarlar. Hazreti Ömer radiyallahu anh ağlamağa başlar ve der ki, Yoq, men o niyetnen aytmadım bunı. Allah'ın bağışlağanı, Peyğamberniñ bağışlağanı insannıñ haqqında men böyle bir şey söylemem, dep ayta. Bütün, bütün bizim ameller niyetke köredir. İnnemal a'malu binniyet. Onıñ içün, ağalarım, mına bu gece bar ki, bütün günahlar afu oluna. Keliñiz, Camilerde merasimler olacaq. Camide olsa, camide, eviñizde olsa, eviñizde. Amma ğafletnen keçirmeñiz. Qollarnı sozuñız, uzatıñız Allahu Tealâğa ve Ondan sorañız, afu sorañız. Bazılarımız qol sozmay, kötermey. Ondan soñra böyle şeylerge de qarşı çıqa. Amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, dey, birisi maña qolları köterse, men onları boş qaytarmağa utanam, dep buyura. Bunıñ yanında aytqanım şey, er şey niyetke köredir. Amma biz afu soramaq kerekmiz, Allahtan yardım soramaq kerekmiz. O bir dünyada bir tane günahkar qulnı tüşüniñiz. Allahu Taalânıñ yanına ketireler melekler onı. Allahu Taalâ baqa yapqan işlerge, dey ki, atıñız bunı, dey, cehennemge. Melekler onı tutalar, cehennemge doğru alıp baralar. Bu adam böyle aylanıp, arqasına baqıp kete, Rabbine baqıp kete. Allahu Taalâ oğa soray. Dey ki, ne içün öyle baqıp yüresiñ? O dey ki, Ya Rabbim, men öyle bellemegen edim. O dey ki, nasıl sen bellediñ? Men belledim ki, sen pek rahmetlisiñ, meni afu etersiñ dep belledim. Allahu Teala der ki, Ey melekler, oğa men meni bellegeni kibi olacam, onı cennetke alıp barıñız dep aytar. Onıñ içün mına bu gecelerni biz o niyetnen yaşaymız. Biz bilemiz ki, Allah'ın rahmeti ğazabını keçkendir ve biz o geceler Soraymız Allahu Tealâdan. Biz bu gecelerde dua etemiz ve inşallah Allahu Tealâ bizni Onıñ da istegeni kibi eylesin, biz de Onı belegeni kibi Onı tapayıq inşallah. Onıñ içün kelecek Berat qandiliñiz, mübarek üç aylarıñız hayırlı olsun. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi Allahu Tealâ bizlerge mına hem Recep hem Şaban Aynı bereketli etsin ve cümlemizni sağlıqlı-selâmetli Ramazan ayğa yetkizdirsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne dîne indellâhil islâm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdil kâmilin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyhi, feqale azza ve celle min qailin muhbira ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi, ya eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ ali Muhammed ve alâ Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel be'i ya'uzukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, ihsannı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü fenalıqlardan, günahlardan, fuhşiyattan bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, nasihat, ders bere.